EBC Baoknona ne'ebé lokaliza iha suku Bene-Ufe. Agora ezame matéria-prima ne'ebé falta ezame nasionál trimestre dahuluk iha fulan Abríl liubá. Ohin APV 23 Online News halo kobertura eskluziva ba situasaun reezame matéria-prima balun ne'ebé falta durante fulan Abríl liubá. Wainhira hala'o ezame nasionál, APV 23 Online News haree rasik kondisaun loron reezame iha EBC Baoknona, suku Bene-Ufe, sub-rejiaun Nitibe. Kuaze matéria-prima ezame lokál no nasionál nian hira kedas mak foin reezame iha dia 7 de Maio. Tanba preokupasaun jornalista nian katak, tanbasá matéria lubuk ida kedas mak foin reezame loron ohin. Diretór José Abe nu'udar diretór eskola konfesa katak, kestaun ne'ebé hotu kauza husi falta profesores dezde fulan Janeiru liubá. José Abe rekoñese nia eskola hetan impaktu husi falta profesores depois de nonu governu ida-ne'e hapara hotu kontratus, inklui mós manorin-na'in sira iha EBC Baoknona. Kuandu liga ho ezame primeiru períodu, iha buat balun falta, kestaun mudansa de governasaun RDTL ninian, ne'ebé iha momentu ne'ebá mós hapara termina, hapara ita-nia profesór kontratadu sira, ne'ebé ke hahú 2022 ba 2020, 21 sira-ne'e, ho termina kontratu ida-ne'e mós liuhusi informasaun direta ne'ebé ami la konsege hetan hanesan karta ofisiál. Iha momentu ne'ebá difikulta ami atu hanoin katak ami-nia mestre sira-ne'e sei iha situasaun dúvidas. Matéria ne'ebé foin fó ezame mak hanesan relijiaun Tetun, desportu, língua portugés, artístika, ho istória jeografia. Hatán kona-ba tanbasá matéria sira-ne'e foin fó ezame, José Abe fó razaun katak EBC Baoknona la fó ezame iha Abríl liubá kauza husi profesores la iha. Sente tanba terseiru siklu ita hanorin tuir dixiplina, ne'ebé ami sente sei menus profesór ba rekursu umanu, sei menus profesór, maibé iha ne'e ami relata ona, propoin ona ba nivel altu sira, maibé agora daudaun iha ne'e profesór ami hamutuk na'in-hitu, ha'u ho nia adjuntu, ho mestre sira na'in-lima. Ho guarda ida, ne'ebé funsionáriu iha ne'e hamutuk na'in-ualu. Alunu sira kompostu husi klase sétimu anu, oitavu anu, no nonu anu. Ambiente eskola la'o nakonu ho atividade estrakurrikulár, desportu, voleibol, husi alunu feto no mane, hodi hein pasa informasaun jerál fali husi dirijente eskola ba data fiksu reezame hirak ne'e. Husi APV 23 Online News, kameramen Apollo Kevin, jornalista Zé Railifa, editór Ananias Elu, hato'o reportajen.